Molor mulu kerja lu. Iya, habis kata motivator. Wah, apa motivator? Sukses Bilang? Itu berawal dari mimpi, Opa. Muki lu. Buat si abang nggak? Kagak. Ngapain lu cari laki lu? Ngapain cari laki lu? Orang mau ke salon minta anterin. Udah, laki lu mau lagi kalau lagi gawe, ya. Lu jangan cari-cari. Tanya aja, lu cari aja siapa yang minta tolong. Anterin dah, Be. Ya udah, kita ke itu ke depan tuh, ke jalan kali, ke gang Ayo, kali. sama Abang, Be. Ayo. Ah, ada tuh becanya tuh. Coba cari Oh, tempat lain. ah, paling di belakang tuh. Pak. Mana aja? Ente ngapain? Itu lagi nanam ginian. Amet, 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 Ada amet. lagi Anak tengkurap lagi tuh. perlu. Lagi tengkurap tuh, lu lihat deh. Masih ada napasnya nggak, coba lihat tuh. Udah kan Ada aja lu, Udah kan lu benar. Ada tuh. Benar, serius. Ada. Bener ya, Ya. Kak? Udah 5 jam kali. Cari, Be. Met, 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 met. Nih dia nih orangnya nih. Weh. Weh, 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 bangun, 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 bangun. Ada suara nggak ada orangnya. Topi lu buka. Aduh, lu lupa. Masih gelap. Kacamata lu buka. Anak gua tuh nyariin tuh. Ada apa sih? Dari tadi gua ke depan, ke belakang, kamu lu ada di sini. Anterin gue. Molor mulu kerja lu. Iya, habis kata motivator. Wah, apa motivator? Sukses itu berawal dari mimpi, Opa. Muki lu.